Se bon? Bonzour tou bann kamarad, sitwayin Moris. Donk, nou kone taler, dan 40 minit, parlman pe repran e nou bann parlmanter pou diskit COVID Bill e Quarantine Bill. Donk, silvouple, zot tou zot kapav met lor mute, parski nou pou tann boukou tapaz, li pou inpe konplike. E bon, la, premie fwa, mo krwar, dan listwar Moris, nou pe fer enn e-protestasion. Kouma nou tou konfine, nou tou lakaz. E, ben vwala, sel fason ki nou ena pou fer lesoz pou lemoman. Kan konfinnman fini, nou pou fer kouma bizin, an fonksion seki lalwa propoze, permet, pou fer manifestasion fizik devan parlman le moman veni. Me, zis avan demare, yer mo pa'nn swiv, ou kone avantier nou ti ariv 15 zour dafile kot pena okenn ka COVID a Moris, dapre seki mo konpran. Donk, mo poz mwa lakestion, eski nou ena enn lepidemi dan Moris, ou linn metrize? E lirzans pou pas sa lalwa ki pe pase dan taler la, dan 40 minit, kot bann la pe koumans koze. E, Ryan, to korek isi? Ok. Donk, san pli tarde, lor sa e-protestasion la, zot tou pou gagn lokazion exprim zot. Ena boukou kamarad ki konekte, ena enn santenn ki konekte aktielman. Lor sa platform la, nou pa kapav fer plis ki 100, domaz. Donk, a enn moman done, kan nou fini koze, petet li bon, kelke personn sorti, les detrwa lezot rantre, parski ena boukou dimoun osi an atant ki pe esey rantre, me 100 se maximum. Rajen Narsinghen, mo les twa tir detrwa parol, apre nou pas laparol a Rasna e Ivor. Wi, bonzour. Sa demars e-protestasion la. Bonzour tou bann kamarad ki lor sa platform la. E bonzour tou le Morisien, Morisienn ki sibsekaman pou kapav get sa gran premier ki dan Moris, e mo kapav dir zot si, dan boukou pei, e mo krwar nou pe viv enn zafer ki ase extraordiner, e enn inovasion ki sa ti lekip la pe aporte. Donk, etan done ki bann Morisien pa pou kapav sorti deor, al fer bann protestasion ki tradisionelman abitie fer, donk, li enn zafer, e enn sitiasion exsepsionel, donk enn mod de protestasion exsepsionel. Seki nou kapav dir brievman, nou pa pou koz long, sa lalwa la, kan mo pe get listwar nou pei, 68 vinn zordi 2020, ena bann move lalwa inn pase dan lepase, biensir, me sa lalwa ki pe pase la, mo kapav dir li o e for e avek enn sertitid. Kouma enn dimoun ki inplike dan drwa imin, lademokrasi, ki ansegn li a Liniversite de Maurice, mo kapav dir zot ki enn lalwa pli antidemokratik e anti-drwa imin, e seki nou apel enn lalwa libertisid, kot pe touy laliberte dexpresion, pe touy bann gran liberte fondamantal dan sa pei la, e bann sitwayin zordi bizin proteste. Se akoz sa nou fer enn lapel a bann manm backbenchers di gouvernman e bann sertenn minis ki ankor ena enn konsians imenn pou pran enn pozision for. Donk, nou bizin felisit tou sa bann kamarad, sa santenn kamarad e ankor ki pe atann e pou rant lor sa platform la. Se enn zafer extraordiner. E kouma yer mo'nn dir li lor Top FM, mo'nn dir li dan L'Express, dan plizier bann lezot media, li pa aret la. Tou bann dimoun ki inbi de laliberte, parski la, sa lalwa la, se pa zis enn lalwa ki pe anpiet nou bann liberte fondamantal, li pe osi enn lalwa ki pe permet bann lotorite devaliz Labank de Maurice, anpiet lor lindepandans Labank de Maurice, ki enn de bann institision lapli inportan dan nou pei, e osi ena bann lezot lalwa ki bien, bien, bien anodin, ki pe pas inapersi, mo krwar okenn dimoun pa'nn koz li. Zordi, kouma enn manm piblik, si ou al fer enn lake par la dan CWA, CEB, minisipalite, ou zis koz enn tigit for, ou fer enn ti protestasion inpe for, parfwa dan enn ti koler, ou gagn drwa fer li. Sa lalwa la pe amand Public Officers Protection Act, li pe osi la mizle bann dimoun. Ena enn seri bann lezot lalwa, nou pe fokaliz lor, biensir, lor bann lamand ki pe sorti 500 roupi, pe vinn 200 000 roupi, san presedan. Okenn pei demokratik, dan Lafrans, li zis 185 ero, dan Langleter, li zis 100 liv sterlin. Moris pe vinn 200 000, 500 000 roupi. Prizon pe pas 6 mwa, pe vinn 5 an. Du jamais vu, kouma bann dirizan aktiel pe rod met bann dimoun dan prizon brik-a-brak, me osi bann drwa travayer, pe anpiet lor zot local leave, pe anpiet lor zot bann, met dimoun deor, pe ankouraz bann gran, gran otelie, bann gran misie kapitalis, konpletman aneanti drwa bann travayer. Donk, nou bizin proteste, dir non a sa lalwa la, e nou bizin dir, apre le 1er, dan le paramet de lalwa, nou espere ki 10 000, 15 000, 20 000 dimoun, tou politisien, lopozision ofisiel dan parlman, lopozision extra-parlmanter, le lider du MMM, Misie Bérenger, Misie Xavier Duval du PMSD, Misie Navin Ramgoolam, Misie Boolell, lider de lopozision. Nou espere tou sa bann dimoun la e bann, sirtou lasosiete sivil, Smart Citizen, bann lezot, Dimwa, bann lezot ONG, mo espere Misie Jack Bizlall e tou bann kamarad sindikalis, Misie Gopi, Misie Sadien, e misie, donk, bann kamarad Rezistans Alternativ, tou sa bann dimoun la, e mo pa pou kapav sit tou, mo espere tou dimoun vini, omwin lor sa lalwa la, nou fer le gouvernman retrakte, mem si lalwa la pase, zot pou ena, zot, biensir, zot pou ena enn mazorite, me nou pou al lakour, nou pou konteste o nivo Lakour Siprem e nou bizin desann dan lari, apre le 1er, 10 000, 20 000, 25 000 dimoun, nou fer gouvernman ramas so lalwa. Vwala, mersi. Mersi, Rajen. Donk, mo pou demann zot tou fer enn gro tapaz de protestasion pandan 15, 20 segonn. Lerla mo pas le mikro a Rachna Sinnott. Kapav unmute tou dimoun, silteple? Nou pa le lalwa. Ale, sakenn fer enn mesaz. Lalwa, non, lalwa. Non a sa lalwa la. Lalwa. Ale sa lalwa la. Nou pa le. Sal. Bankal. Non a lalwa. Bankal. Kiksoz zis pou zot lintere. Nou pa le sa bann zafer la, e nou bizin desann nou koltar, parski nou ki met zot laba. Nou ki met zot laba. 37 % la. Mersi, mersi zot tou. Donk, nou pou pas lor mute e nou fer Rachna Sinnott fer so pwin. Kouma zot inn dir, e donk, Antoine bien dir, se nou ki met zot lalwa laba. Gouvernman bizin lalwa ki pou le bien bann sitwayin, pa lekontrer. E la, nou pe gagn linpresion ki gouvernman pe fer bann lalwa pou zot, pou protez zot, a lankont di bien bann sitwayin. Rachna Sinnott, mo les twa fer to pwin, lerla Ivo. Mersi. Bonzour tou dimoun. Mo fer enn ti brin listwar avek zot. Mo pa kone komie dimoun dant zot inn lir Animal Farm dan zot lavi, de George Orwell. Li koumanse kot bann zanimo met bann imin deor, parski zot pa ti pe dakor avek travay pou imin, bann zanimo pe al dan labatwar, alor zot desid pou met bann imin deor pou zot gagn zot liberte. Finalman, au fil du liv, au komansman du liv, kan bann-la pran le, setadir le pouvwar de sa laferm la, ti ena Seven Commandments. Enn ladan ki toultan res dan mo latet, se "All animals are equal." Au fil du temps, nou trouv enn group ki form enn sanblan de gouvernman, kot li koumans sanz sa bann commandments, sa set commandments la, pou adapte a zot purpose, pou li suit zot purpose. Premie, no animal shall kill any other animal. Li vinn no animal shall kill any other animal without cause. All animals are born equal, but some animals are more equal than others. Zordi, mo pe trouv mo pei pe vinn enn animal farm. Pe fer tout sort de amannman avek nou bann lalwa, nou lakonstitision. Mo pran lexanp ICTA Act an 2018, finn modifie, e mo mem enn viktim de sa amannman la. E zordi, pe al pas enn bann lalwa ki li antikonstitisionel, li pe bafwe bann drwa imin e sivik, li pe donn le gouvernman sa lotorite servi kas piblik kouma li anvi, e pou mwa, mo pa dakor. Poz ou lakestion zordi, ki kalite pei nou pe kite pou sa zenerasion ki pe vinn deryer nou la? Mo pena zanfan, thank God, me mo pans sa bann ti zanfan ki par deryer nou la, dime kan zot pa pe dakor avek enn zafer, zot pa gagn drwa koze, zot pa gagn drwa exprim zot. E se sa bann zenn la ki pou, zot pou the next taxpayers, zot mem ki, zot lavenir, mo trouv zot lavenir very, very bleak. Pou mwa, mo pa kapav asize get sa ariv sa pei la. Mo tenir a felisit zot tou zordi, tou seki pe join nou lor Zoom, tou seki pe get nou live. Nou pe kre listwar parski mo'nn sey get enn ti kout koman sa se pas dan bann lezot pei di mond, kot bann dimoun pa dakor avek seki zot bann gouvernman pe fer. Pa, anfin, make no mistake, hein, Moris, se pa le sel pei ki pe met enn bann lalwa pou kontrol zot lapopilasion. Plizier pei pe fer sa. Me mo tre, tre fier de mo pep. Mo pep, se enn pep pasifis, nou kontan lape. Nou pa pe desann lor lari zordi, parski nou konn bann danze d'enn kriz saniter ki nou pe viv. Nou pa pe met noumem a risk, nou pa pe met nou prosin a risk. Lalwa la, li pou vote toutaler, li. Pou mwa, li pou vote. Pou mwa, mo pa trouv sa ki suddenly pou ena bann dimoun pou gagn konsians dan parlman, pou dir non, nou pa pou vot sa. Me seki nou bizin osi retenir, se ke seki nou pe fer la zordi, li pe al on record. Omwin dime nou kapav dir ki nou lev nou lavwa kont sa inzistis ki pe arive dan nou pei zordi la. Le 13 me, li pa pou res zis enn dat. Le 13 me, li pou available online lor bann platform de Facebook. Bann dimoun ki kapav share video la later avek zot bann pros, kapav ekoute, kapav tande komie dimoun pe lev zot lavwa, komie pa dakor avek sa COVID bill la. Donk, pou mwa, mo remersie zot tou ki pe join nou zordi. Mo panse congratulations is in order for every one of us, parski nou pe stand up for our rights. Bravo e mersi. Mersi d'être là. Merci beaucoup. Mersi, Rachna, pou to mesaz. Be, felisitasion zot tou ki prezan. Ena boukou pe sey konekte. Be, domaz. Be, nou refer enn ti break tapaz. Sakenn proteste dan so fason. Nou unmute zot tou. Me la, ena osi enn mesaz. COVID bill nou pale. COVID bill nou pale. Nou pale. COVID bill nou pale. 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 Bill nou pale. Bill nou pale. Pale. COVID bill nou pale. Lalwa kokin. COVID bill ale. Fini, nou pale. Nou pale. Nou pale. Nou pale. Defann nou drwa. Nou pale. Fer nou Morisien, nou vinn defann nou drwa. Fer nou Morisien, nou vinn defann nou drwa. Mersi zot tou. Mersi zot tou. Donk, Ivo Tanyan, unmute to mikro e mo les twa pas to mesaz. To mikro, Ivo Tanyan. Alo. Covid Bill nou pale. Covid Bill nou pale. Covid Bill nou pale. Seki nou pale, Covid Bill nou pale. Aster la, mo bizin zot kifer nou pale Covid Bill. Inn koz lor boukou aspe sa lalwa la ziska aster. Ena enn aspe ki mo ti a kontan koze an partikilie ek zot. Se bann modifikasion ki pe amene dan Companies Act. Dan Companies Act, ena de gran sanzman ki zot pe amene. Premierman, zot pe donn a Registrar enn bann pouvwar ki li pa ti ena avan. Normalman, Registrar, li la pou kontrole ki bann konpagni pe respekte bann prosedir ki zot bizin respekte. Enn konpagni, se enn personn moral, li ena enn personalite ziridik, li ena enn lexistans ziridik ki ankadre, e Registrar, so rol, se veye a se ki sa personn la, sa personn legal la, ki enn konpagni la, me ki li respekte so bann prosedir. Notaman, enn konpagni bizin prezant so balance sheet tou le 6 mwa. La, dan sanzman ki pe amene dan Companies Act, li pe dir ou ki kapav konpagni la pa, anfin, deza, li pe dir ou ki konpagni la pa pou bizin prezant dan le 6 mwa, li pou bizin prezant apre 9 mwa. E li kapav plis si Registrar desid otreman. Savedir, li kapav 9 mwa, li kapav 12 mwa, nou pa kone konbien tan li kapav ete. Balance sheet konpagni, se sel kiksoz ki piblik e ki permet a notaman, par exanp, bann investiser ki met kas dan enn konpagni, gete ki lasante a konpagni la. La, pe dir ou koumsa, ki pa pou bizin pibliye sa dokiman ki donn ou transparans lor konpagni la. Savedir, mwa, mo enn investiser, mo met kas dan enn konpagni, mo sipoze kapav trouv balance sheet sa konpagni la dan 6 mwa, mo pa pou trouv li dan 6 mwa. Dan le meyer de ka, mo pou trouv li dan 9 mwa. Dan le pir de ka, mo va trouv li kan Registrar va deside ki mo bizin trouv li. Sa se enn eleman tre grav ki pou linstan pa ankor releve okenn par. Aster la, sa ne sifi pa. Dan Companies Act, ena enn seksion ki konsern duties of directors in case of insolvency. Dan sa seksion la, ena de paragraf ki presize ki lakour, pardon, kapav kondann bann direkter si zot pa'nn respekte zot bann obligasion dan sa kad d'enn insolvency la. Mo rapel zot dan ki kontex nou ete, dan kontex kriz Covid, kot evantielman, ena bann konpagni ki pou retrouv zot dan bann sitiasion de insolvency. Ok? Touzour dan Companies Act, zot rehos le nivo de insolvency. Zot pas sa nivo de insolvency la de 50 000 a 100 000. Dan lide, se pou redwir le nonb de insolvency de bann konpagni. Me aster la, kan zot pe anlev laposibilite ki laresponsabilite de bann direkter angaze, ki savedir? Savedir ki direkter enn konpagni, li, li pou kapav kouyonn aksioner, li pou kapav kouyonn travayer, li pa pou bizin reponn de so bann akt. Sa, li ekrir nwar sir blan dan Covid Bill, e mo krwar ki li ase kler pou nou konpran ki bef travay, souval manze. Savedir, nou, nou pou bizin andire tou sa bann seksion ki ena lor lalwa travay, ki la pou penaliz travayer, lor so lokal, lor so overtime, lor so flexi time, lor so liberte, tou sinpleman, sa li la pou le santenn de milie de travayer ki pou sibir. Par kont, bann direkter, zot, dan Companies Act, pe exoner zot de tout responsabilite. Aster la, se pa tou. Mezami, zot pou trouve a ki pwin ena enn perversite di gouvernman dan sa Covid Bill la. Si zot inn bien ekout nou minis de Finans, li'nn dir ou li pou pran enn special levy lor bann konpagni. Me explik mwa enn kou. Kan ou pe donn laliberte a bann konpagni pa deklar zot kont apre 6 mwa, kan ou pe donn laposibilite a bann konpagni deklar zot kont apre 9 mwa, ou pa kone kan, ki levi ou pran? Kouma ou kapav pran levi lor enn konpagni ki pa deklar so kont piblikman? Ou kapav explik mwa sa? Mwa enn inbesil mem mwa, mo pa konpran nanye mwa. E ou kapav explik mwa kouma si ou pena balance sheet enn konpagni, ou kapav pran enn levi lor konpagni? Kouma ou pou fer sa? Donk, la, nou trouve, tou bann sanzman ki pena dan Companies Act, li a la faver, non pa de peti investiser, hein, li a la faver de direkter, setadir bann ki pros di pouvwar, bann ki pe met kas dan eleksion pou bann politisien vere ki zordi pe rod touf nou. Aster la, bann kamarad, zot ti kapav dir, be, we, be, Prem, be, bannla, zot pe abize. Non, se pa tou. Se pa tou. Ena pir ki sa. Dan sa Covid Bill la, ena de gran absan. De gran absan. Proteksion pou konsomater. Dan proteksion pou konsomater, zot fer enn amannman kot pou ena enn fixed penalty pou peye. Sa fixed penalty la, ofet, se enn inpo indirek, sa. Parski se pa bann grann sirfas ki pou bizin pey sa fixed penalty la. Se sa bann dizenn de milie de peti komers ki zot, be, zot pa pou forseman touzour dan le respe strik de tou bann reg ki bizin respekte dan kad enn ti komers, sipa met letiket lor tou prodwi, sipa bann ti zafer bet bet ki kapav kout ou enn lamann. Sa, se proteksion konsomater, sa, hein? Me selman, pena kontrol de pri. Kontrol de pri pena ditou dan Covid Bill. Alor, sa, absans de sa mezir de kontrol de pri la, li montre ou, ankor enn fwa, ki gouvernman pou fer ti dimoun, pou fer ti saler, parey kouma zot inn bien presize dan laseksion Workers' Rights Act, ki travayer pa pou gagn overtime, pa pou gagn zot konze, se travayer, se ti dimoun ki pou peye, parski kan Labank de Moris inprim monkey money, larzan ki pena okenn valer, ki pa lie a okenn rises, inprim sa larzan la, met sur le marché, li pou kre enn inflasion. Me olie de met enn kontrol de pri pou kontrol sa inflasion ki pou vini la, so linpak lor lapopilasion, bannla dir ou zot pou met lamann lor komersan. Donk, pena nanye pou protez konsomater. Sa se premie gran absan ki ena dan Covid Bill. Deziem gran absan ki ena dan Covid Bill, se enn politik dotosifizans alimanter. Mo met tou dimoun o defi, lir sa Covid Bill la de A a Z, rode ki mezir ena ladan pou al dan direksion de lotosifizans alimanter. Zero, nada, nada, pena nanye. Aster la, par kont, pou bann inportater, ena bann mezir. Pou bann inportater, mo rapel zot ki Moris, nou inport plis ki 80 % de seki nou konsome lokalman, e ki, lozikman, enn gouvernman responsab, seki li ti bizin fer, se pran bann mezir pou redwir sa bann inportasion la. Okontrer, gouvernman ki li fer, li permet a bann inportater 16 zour avan zot vinn pey zot bill of entry. 16 zour. Li permet a bann inportater gard an stok marsandiz ki normalman zot ti bizin garde lor enn dire de letan pli kourt. La, li permet zot gard an stok sa marsandiz la ziska desam 2020. Ki sa ve dir, bann kamarad? Sa ve dir ki bann inportater pou kapav vann bann prodwi, pou vann bann prodwi ki kan zot ariv lor reyon, zot dat dexpirasion pou pre pou al fini. Normalman, kan ou redwir le dele de stokaz de marsandiz, be, marsandiz la, kan li ariv dan reyon, li ena enn dire de vi pli long. La, ki bannla pe fer, kan zot ogmant la dire de stokaz de la marsandiz dan bann warehouse, zot pe otoriz bann inportater met marsandiz lor marse avek enn dire de vi pli kourt. Eski ou pe favoriz lotosifizans alimanter kan ou pe fer sa? Non. Ou pe met dimoun dan enn sitiasion kot zot pou manz bann kiksoz ki tou sinpleman pa lwin det avarye. Mo pe karikatir inpe tousala, me zis pou fer zot trouve, bann kamarad, ki Sa Covid bill la, pena nanye de bon pou lepep ladan. Pena nanye de bon. Alor, biensir, ena enn ti zafer ki mo anvi korize, ena 2 zour, 3 zour ki bann parlmanter pou ena pou diskit lor bill la. Nou kone ki bann parlmanter de lopozision, malerezman, nou ena le santiman, antouka, de lwin kan nou get sa, kan nou ekout Misie Paul Bérenger koze, nou ena linpresion si zot ti kapav fer enn koalision la, tou lopozision mars ansam ar gouvernman, zot ti pou mari kontan. Me mo espere ki a la limier de seki mo fek dir zot la, mo rapel zot, Companies Act, protez direkter. Workers' Rights Act, anlev drwa a bann travayer. Mo rapel zot, Banque de Maurice, fabrik mone de sinz. Dan lot kote, pena kontrol de pri. Pena politik dotosifizans alimanter. E dan enn kontex, pena politik dotosifizans alimanter, dan enn kontex kot Lasinn, pli gran exportater sereal dan lemond, inn aret export sereal. Dan enn kontex kot Thailand inn aret export so diri, Filipinn, ki ankor pe export diri, so pri diri rasion, diri rasion, bann kamarad, pe ogmante. E mo rapel zot ki sa, Kou, Ivor, silteple, nou les letan osi kelke zot kamarad koze. Yes, mo terminn lor la, mo terminn lor la, Dave, si to permet mwa. Donk, savedir ki dan enn kontex de kriz alimanter mondial ki pe vini, nou pei, kan li fer enn Covid bill, swadizan pou protez nou, olie li met kiksoz ladan pou protez konsomater, e li met kiksoz ladan pou al dan direksion de lotosifizans alimanter, non, li exoner bann direkter, notaman bann direkter Air Mauritius, par exanp, de tout responsabilite vizavi zot bann aksion ki zot kapav vinn pran, e lor la, li introdwir sa bann mezir la avek enn zafer ki absoliman inpansab an drwa, avek enn retroaktivite. La retroaktivite de lwa an drwa, le prinsip se ki li pa akseptab, sof pou bann lalwa fiskal. Mo pou les kamarad Nordingen koriz mwa lor la si ena kik erer, me retroaktivite la, li la pou enn sel zafer. Mo rapel zot ki mem lalwa lor Banque de Maurice pe pas an retroaktivite dan sa text la la. Me ki savedir? Savedir zot inn deza pran kas dan lakes de la Banque de Maurice. Ki savedir autre chose ki si zot pe fer enn lalwa pase aster e zot dir ou ki li valab depi le 23 mars. Bann kamarad, ala li la, dan Covid bill, ena tou bann mansonz de Leta ki paret, ki an tout transparans. Me mo fer apel a bann depite lopozision la, napa deklar kouyon, napa fer krwar ki zot, zot pa pe trouv seki ti dimoun kapav pe trouve. Mersi, Dave. Mersi, Ivor. Donk, avan mo pas laparol, le mikro, mo trouv Anishta prezan, mo trouv Asenji, mo li prezan. Asenji, to ti pou interese dir de parol. Donk, zis avan, to pe pas enn mesaz bann depite lopozision. Mo pas enn mesaz, mwa, bann depite gouvernman. Bann depite gouvernman, kan zot pou marse lor lari, demin, apre demin, apre ki zot inn tap latab, zot inn vot sa lalwa la, be zot pou gagn boukou sitwayin anver ki zot inn fer enn dimal, ki napa pou kontan ditou. Zot pou bizin mars lor lari avek boukou kouraz. Morisien pa pou al fer dezord, me antouka, zot pou bizin gagn onte kan zot marse lor lari dime. Pans bien avan ki zot vinn esklav zot Jugnauth, ki pou dir zot vot lalwa la tel fason. Anishta Babooram, mo les twa fer to pwin, unmute. Wi. Bonzour zot tou. Dabor, mo sezi sa lokazion la pou felisit tou bann dimoun ki inn konekte avek Zoom pou siport sa e-protest la, pou partisipe. E osi, tou bann ki pe swiv nou, mo trouve ena lao 2000 views aktielman live. Ek mem bann konferans de pres pa gagn sa kantite views la, sa montre a ki pwin lapopilasion morisienn santi li konserne par seki pe ariv li, par seki tous so lavi. Donk, se azordi enn zour nwar pou lademokrasi, pou bann drwa imin, me osi enn zour de fierte kan nou trouv bann Morisien pa dakor e pe exprim zot, pe montre klerman ki zot pa dakor. Bon, mwa, mo concern, se sirtou non selman lademokrasi, parski nou pe koze depi le debi, depi ki finn ena eleksion, nou pe dir mem ki sa eleksion la finn kokin, se pa enn eleksion ki'nn gagne, ki ti free and fair, avek selman 37 % de lapopilasion, zot finn retrouv zot o parlman. E mintnan, zordi la, nou ena plizier kamarad ki lor sa platform la, la, inn port zot volonter, inn lager, inn desann lor lari, inn dir, inn proteste, inn dir non, nou pa dakor, e ki lademokrasi an danze. Si, koumadir, nou tou ti join hands ansam e nou ti desann ansam, petet bann la pa ti pou fer seki zot pe fer ar nou zordi. Me il n'est jamais trop tard. Si zordi zot ena otan pouvwar pou asiz dan parlman e pou met ki nou demokrasi, ki nou drwa imin an danze e nou liberte, be mo panse il est temps ki sa pouvwar ki nou ena, ki nou servi pou met zot laba la, nou servi mem pouvwar pou tir zot laba. Kifer? Parski nou pa kapav sanz enn demokrasi du jour au lendemain, fer li vinn enn diktatir. Parski seki pe arive, se dan sa sans la mem ki nou pe ale azordi. Kot nou'nn arive, la nou ena bann drwa imin ki bann drwa konstitisionel ki pe bafwe, ki an danze. Biensir, nou kone ena bann konvansion internasional ki permet, dan bann ka bien, bien exsepsionel, ki nou limit sa bann drwa la. Me selman, fode pa ki nou fer li ator e atraver, kan nou anvi, kouma nou anvi, e dan enn fason arbitrer, kouma bann la pe fer aster la. Mo trouv sa inimazinab e inkrwayab ki lapolis kapav rant dan nou lakaz ninport kan, enn fwa ki sa lalwa la inn fini pase, zot kapav rant dan ou lakaz ninport kan e vinn fouye, vinn pran kikenn ale depi kot ou. Nou finn trouve finn ena bann abi, malgre ki pa ti ena sa lalwa la. Si, koumadir, aster nou fer li vinn legal pou zot fer li san okenn warant, be lasitiasion li vreman, vreman inkietan. Mo panse, enn zafer koumsa, nou pa dan enn leta polisie la. Nou pa dan enn leta kot nou kapav fer seki nou anvi, nou pa ankor vinn enn diktatir. Nou konstitision pa dir ki nou enn diktatir. Nou pena okenn rezon pou aret sa, parski dan nou konstitision ena enn drwa ki apel the right to privacy, ou ena drwa a ou lavi prive. Ninport ki dimoun pa kapav defons laport rant kot ou, pa gagn drwa sa. Se konstitision ki prevwar sa. Enn lot zafer ankor, nou finn trouv plizier nou bann konpatriot finn stranded ayer, dan bann laeropor, dan lemond. Azordi, kan mo pe koz ar ou la, ena pa komie milie nou bann konpatriot ena lor bato, ena dan bann pei, nou pa kone kan pou rapatrie zot, kan pou les zot retourn dan sa pei la. Bann la, ena boukou ladan ki perdi zot travay, ki pena enn lapey. Zot pa kone, zot fami pa kone kouma zot ete. Zot dan bann sitiasion vreman, vreman inkietan. Me si, koumadir, nou permet Quarantine Act dan lafason ki li pe dir la, fer Premie Minis gagn pouvwar pou anpes bann konpatriot retourn Moris, be mo panse lasitiasion li ankor pli grav, parski se enn drwa sa, se enn drwa ki nou ena dapre konstitision. Bann la gagn drwa retourn dan zot pei. Me isi, nou finn viol sa drwa la. Hein, sa gouvernman la finn viol sa drwa la. Li fer bann la res laba mem. Ziska zordi la, pena okenn plan. Pena okenn plan ki zot finn rann piblik kouma pou rapatrie sa bann dimoun la. Hein, mwa, mo panse ki tan ki li pa pe ariv nou, nou pa santi nou konserne. Fodre li ariv nou, lerla nou santi nou konserne. Pans sa bann fami, sa bann mama, papa ki pa'nn trouv zot zanfan pandan komie letan la, e ki pe atann dan enn sitiasion kouma nou ete zordi la, kot ena enn viris ki mortel, e bann la mem pa kone ki pe ariv zot zanfan. Mo panse se bann zafer ki nou bizin reflesi. Ena enn lot zafer ki boukou dimoun pa'nn remarke, me mo'nn port enn atansion spesial lor la, les mo dir zot li. Ena enn seksion de Quarantine Bill ki dir koumsa, ki sa Director of General Health Services du minister, li kapav, pou laproteksion de public health, dezign bann premises ki li konsider aproprie pou vinn bann quarantine facility, kapav fer bann sant de karantenn, li dezigne. Me selman li dir ou dan seksion 5(4) ki enn agreement sou sa seksion la, li egzante de tou bann provizion de Public Procurement Act. Seki ve dir pa pou ena okenn bidding dapre lalwa, pa pou ena okenn bidding. Donk, zot kapav protez zot peti kopin, zot kapav donn priyorite zot bann manm de lakwizinn, pey zot par milie, donn zot sa bann priyorite la, dir zot, bon, to ena enn lotel, twa, mo pran lotel la, ar twa pou fer enn sant de karantenn, an retour, pena pou fer okenn bidding, nanye sa. Parey kouma ti pe fer, parey kouma fer pou tou bann sekter gouvernman. Me pa bizin fer dan sannla, li egzante. Donk, si to fami ar mwa, to manm dan lakwizinn, to pou kapav gagn par milie. Pa bliye, finn ena bann ka koumsa, inn deza fini arive. Napa bliye seki zot finn fer deza. E fode pa ki nou redonn lokazion pou ki lakwizinn anrisi lor nou latet. Nou bizin realize a ki pwin li grav kot nou'nn arive. Ena boukou dimoun ki ankoler, kan mo dir osi, e mo pou terminn lor la. Ena boukou dimoun ki ankoler kan mo koz drwa bann prizonie. Be, seki nou pa realize zordi, ena enn sou-komite kont latortir, nou finn sign bann konvansion. Vwala, si zot kapav mute bann lezot mikro, silvouple. Ena sa sou-komite kont latortir la, li donn enn advice, li dir koumsa ki fodre pa ki bann gouvernman zot kasiet e bann otorite penitansyer kasiet ki bann proteksion pe pran, ki bann mezir pe pran an faver zot mem ki pli expoze valer di zour. Me malerezman, ziska zordi la, nanye pa finn dir. E sa, li pa konsern ke bann prizonie, li konsern osi bann ofisie ki travay dan prizon. Sou-komite kont latortir dir ki sa bann ofisie la si bizin proteze, bizin gagn boukou fasilite, kouma nou andeor nou pe gagn fasilite pou et proteze. Anfin, si nou pe gagn fasilite la, biensir. Me ziska zordi, pena okenn protokol ki finn met an plas, okenn plan pa finn met an plas. Ena boukou bann violasion de drwa imin ki pe deroule, me malerezman, personn pa pe lev lavwa, parski personn pa konn zot drwa, mo gagn linpresion. Mo espere ki zordi, plis ke zame, nou tou ansam, nou vinn ansam avek enn sel lafors, enn sel lavwa, nou dir ki nou pa dakor e ki nou aret sa. E nou fer enn apel o gouvernman, o non de tou dimoun ki pe partisipe zordi, ki zot pa pas sa bil la dan fason ki li pe pase aster la, e ki omwin seki lopozision pou dir, ke se swa lopozision parlmanter ou extra-parlmanter, zot et alekout, parski nou ankor dan enn demokrasi, zot pa kapav fer seki zot anvi. Mersi. Mersi, Anishta. Donk, 11h27, dan 3 minit, parlman pe pran. Nou pou terminn nou live a 11h30 pil. La, bann depite dan parlman ena enn mari responsabilite, sirtou bann ki pou vot sa lalwa la, zot bizin kapav get zot dan zot prop laglas dime. Mo pou demann zot tou unmute, fer zot tapaz, fer zot protestasion, dir seki zot anvi dir. Ah, Dave. Bon, apre, apre. Sakenn pas zot mesaz. Sa lalwa la. Nou pa le vinn esklav. Avek nou de me, pa zwe avek nou de me. An se zour zizman, zot pou bizin reponn. Malediksion. La ou se li bien important. La, on regarde, pou lezot pei. Kraze boukou andeor parlman, kouma Tania Dol, kouma pran zot responsabilite. Mersi, mersi, zot tou. Ena kikenn ki anvi pas enn mesaz? Ena kikenn ki anvi pas enn mesaz? Dir zot non. Mesaz. Covid la, pa vot sa Covid bill la. Saraz, Achiv, to le dir enn mesaz? Detrir nou later, se nou ki dir bann Covid, pa vot sa Covid bill la. Calculer ce montant-là, c'est-à-dire jusqu'à la fin. No to COVID bill. Ale, Ashiva Sharaz, mo les twa koze. Wi, mwa, mo trouve ki gouvernman aktiel pe kasiet deryer enn pandemi ki san presedan pou akonplir zot lobi. Pe zwe avek nou demokrasi pou anpes nou koze, deles nou klas travayer, toutan fer bann kapitalis zot labous dou. Zot pe zwe avek nou lekonomi, nou pei pou andete pou bann zenerasion avenir. Mwa, mo pa pe konpran eski sa COVID bill la inn drafte ar bann COVID, oubien pe fer BOM inzekte plis de nouvo biye e met dan sirkilasion sistem moneter, depresie nou roupi, pou depresie nou roupi, ki sa pou ena enn os dinflasion ki pou inpakte direkteman lor nou pouvwar dasa. Be, mo kone nou pa pou gagn drwa dir gran soz, me panse, zot ena lamalediksion de tou sa bann pep ki dan dife la. Se tou, seki anvi vot COVID bill, pans sa malediksion la, sa pa ena pey lour sa. Mersi, Asif. Aivo, to ti pou dir enn pwin, bien kour, amwin ki ena kelkenn dot ki le dir kelke soz? Mwa, Dave. Kisannla? Ashraf. Ashraf, ale, mo les twa koze, Ashraf. Bon, mo pou koz ase vit. Mo ti pou poz enn kestion inportan. Eski zot panse enn bill koumsa, osi detaye koumsa, ki kouver tou sa sekter la, inn kapav et prepare dan sa kantite enn de semenn la? Sa bill la, li dikte de bann sours exteryer sa. Mo pa pou kapav donn plis detay. Nou kone deryer eleksion ki ena, ki pena. Se lemerzans de enn one world government. Sa zafer la pa pou fasil pou derasinn li, parski zot pou fini koripsionn lopozision osi. Meyer mezir, se ki lopozision demisione an mas. Mo pa kone kouma nou pou kapav fer sa, me la li tro tar. Ena enn gro lame invizib ki deryer sa, mo pa pou kapav rant dan detay. Ena teknolozi informatik ki deryer sa, li masterminded. Kan zot get COVID, kouma pe pase dan tou sa bann pei la, kouma bann dokter pe et peye pou deklar bann dimoun mor, kanmem zot mor ar malad leker pe met sou COVID, kifer? Parski se le viris de la per. Pe met laper de lavan pou nou tou azenou, pou nou tou vinn mouton. Se tre presi sa, ena lateknolozi informatik ki deryer sa. Asendi pou kapav elabor lor la. Mo ti pou dir tou dimoun, aret servi WhatsApp, download Signal e servi Telegram. Se bann zouti ki Edward Snowden e Julian Assange servi. Inn ler pou aret servi Facebook, aret servi Gmail, aret servi WhatsApp. Ala mo mesaz. Mo pa pou al plis lwin ki sa. Mersi, Ashraf. Ena kelkenn dot anvi pas enn mesaz? E la, 11h32, bon, pou nou respekte enn tipe le parlman, mo ti propoz ki nou fini 11h30 pil. E enn dernie mesaz e nou aret par la mem. Aivo, to ti pou dir kiksoz? Tir to mikro. Tir to mikro, pa pou tann twa sinon, enn mesaz bien kourt. Bien sinp, bann kamarad, bien, bien sinp. Nou pe fer enn e-manifestasion. Aster la, nou fer enn e-aksion, enn aksion bien sinp. Tou dimoun, kouma nou fini isi la, nou al konekte nou lor PMO, so website, e nou download dernie cabinet decision. Li sinp, ou al lor PMO, mo met ladres la an lien lor Smart Citizen. Tou dimoun ki pe get nou la, ena 2000 dimoun pe get nou la, ok? E ena 100 dimoun ki konekte. Nou tou, toutswit kouma nou fini dekonekte isi, nou al lor sit PMO, nou al download COVID bill. Normalman, toutswit, gouvernman pou gagn mesaz la, li pou kone ki ena bann dimoun tre motive, ki mobilize deryer e ki pa pou aksepte tou seki li anvi fer. Mersi Aivo. Mersi tou bann kamarad ki prezan gramatin. Zot bizin ena boukou kouraz pou prezan. E de tout fason, nou pe zere par laper, me avoy zot merd, nou pa per zot. Mersi zot tou, nou pou aret la mem. Parlman pe demare dan enn ti moman. Ba, kouma to dir, nou bizin manz ar li. A biento. Dave, personn pa'nn met ki presion ar lopozision pou koz ar Paul, Shakil, Arvin. Ena boukou presion, boukou presion, boukou dimoun inn pas zot mesaz. Lor Top FM yer, se de dernie zour, ena boukou mesaz. Bon, aster la, nou gete ki zot pou fer. Mo ti tann Reza Uteem ti intervenir yer. Donk, sakenn pe fer so travay, mo espere korekteman. Tre bien. Orevwar zot tou pou sa premie e-protestasion la. A biento. A biento, mersi. Mersi.